Саха һәр информационнай биэрии күнүскү таһарытын көрөгөт студияга Евгений Тойтонов Лебин Магнекл гастык бүгүнгү берибитте. Коронавирустан үтүр бүт оголор доробыларын тургунжук кускайга 5 чакда санаторийга чөлүгөр түрөктөрүн сөп. Саңа жыл бирагынга үнөрө үч неделеттен ордук кем хаалла маны хау юрга үнөр турар карыялары көңүлө суук кердибиттерге тук мере ылылары. Кабардино Балкария республика тыгары тылыбыт мастардыгы гара Россия чемпионаты гар Сахаэрин мажиналара 16 медали ылылар. Аспыт суккага Сахаэригер сүйүс тохуан агыз кихи коронавируста ата. Бутухунан республика тагы сухол штаб бүгүнгү брифинги гар ээтинердилер. Ордук элбек кейру кутун курдук жокускай гагарида тохуан алта онтон улустарылан көрөрбүп боллакка алданга 10 элөкмега 9 нерюнгрига агыз мирнеге сетте ленскейге 6 кихи коронавируста ата. Амма таатта томпо улустарыгар 5-ти меңе хаңыласка сунтарга 10на уус алданга чурапчыга 4-тү кихи гарида. Бийди түген кекке улустарга белетенде. Коронавирустан үтөр бүт оголор 5 чакда санаторийга доробыларын тургунчөлүгөр түхэриктерин сөп, Ахсынньы уанаксыз күнүгөр диэри Роспотребнадзор барыдды билен тутуган местетигер сүй сүрбө огону 2 неделе устата көрөктөр эстектира. Медиктар тыыны гимнастикатын, лечебне физкультураттан тустак пещерага, галотерапияттан, уанна кислородный терапияттан турар анал программа белемнябиттер. Оголор күн Ахсын сибехе салгынга доробыялыгынан күледилер, күнге 5-те ахыллар. Серге бахатайдар арас көрдөк нардах 10 жылары терелер. 200 бөлөгү келер сылга кумуй уктура. Сахаригер союз 2 ракета тобоктура түйөк тәксилдергер бемнен үлете салганар ул курдук Роскосмос Ахсынньы уһетте күнүгер Восточный космодромтан көтүтер ракетатын тобоктура алданга уанна кебе айге түйөк тактер. Билигин местетигер серектеп болууну качерүлө ыдыллар ракета көтүөн иннине уанна көп бүтүн кенне тобоктор түйөк тәксилдергер жон баарын согун кетен көрөктүрө. Идини серге экология жайыты экологияга жайытын баарар иниттен сирттен анализ ылыктыра. Угукилин ипотека тоскулугар кыттыспыттар 1 гектар боско хердерин болжогун иннине бейлерин баз билийлергер ылыктыра. Билигин 5 ыл кенне бийде участогу бее атыгар суйтарыкка сөп, онтон саңа сокуунунан ипотеканан гектар силдергер же туттатчыларга быдан табыгастаак болла. Онтон Сахаэригер участогу ылан угукилин ипотека программатыгар капсарга 6 унагы саяпка кийбититтен отутта бигергенне мантан 12 кихи бантан карчы ес ылан же туттуга. Урут кирбит, бүйнене кирбит улары ега өскөтін чағына жеті тұп олақына учасир участағын босқо тұтты бұтын кәне ұлығын сөпеті, онтан білген бұ кредитіне продукт үлі ләуетін хибәстен, бұ баннар хатан холок қылбаттырын, сир участан холок қылбаттырыттан хибәстенлер бұ өскөтін гражданин кредитіне договор түгірсібіт болдағына. Дальневосточный гектардах полон. Ол участогын холокка беререгер, сир участогын боско, басбилиге ылын сөптен. Өскөтін кредит договорын түрсебеп полоны дейм. Чурапчылуга карбак турукта жеттен жону көрүү федеральный программанан республикага бир бастын көрдүрүлө. 2014, 2016 жылдарга бастагы түхмөккө 500-тен такса квартира үлөгө кирбит. 2012 сүйрбө 5 жылга түмүктөн эктек 200 түхмөккө улуус вопсая сүйрбагыстыгынча 600 квадратный метр эннак 636 квартираны тутар буландыр. Бысыл бүтөр дери улууска 6-14 квартира үлөгө кирехтек улуус кинигер чурапчыга 2-32 квартиралах таз же мырылын эхелигин хахыяк участогар 6 агыз квартиралах, онун деңе сылан эхелигер сүйрбө 2 квартиралах жейлер үлөлөрө толору түмүктенен олуктоктор саңа жылы саңа жыйга көрсөктүрө. Сылан эхелигер ыска элин качыктымы деп этнестактерите үлөнү камнаы илен сагланыытта бу сылан эхелигер сүйрбөкке ыл карбак туруктаг жеттен толору качылылах тоо бар стандартка бартери петир жыйга кирен үйрүлөрөтөн мурах окуулу ен буландыбыт.
Татулугун жоксогон хилеге улус киниттен чугасытар уна ухайба нырсиддак болан жон сөбүлөн улуксуяр. Оларын быйылгыттан 7 тон багылак жон саңа кылган көрүштө дой дубра бытылстыватын 2014 жылдагы урагар озоневое затопление подтопление ден балыгын атыгар. Аз пыцылга бийлер киренлер уга барын сөптак сирак сана бир-бир хынга жери үрдөбүт. Ол бетерни хилек сирин уотун халан ута сүйсылга бийделер боллагана манна тогда тутулета ытыллыа соқтақ. Бұ жоқсоған ағуын бір ғыныгар сығыннақ болла. Маныған елек ұлттан қарыстыр инженеріне тұтулақ боллағына бірді тұту ытыллын сөп. Білігім құлыр бейін елекке жон ұлықсу үйті ұлыс әлбәқ. Бұл көрін көрінді кәлінгі ұты орион кенеттен ұлық жуғас бұд. Оның ұхай баладақ бұдтағаны беге. Оның құлыры جان خلاه و انتان دخالت و انتشاری جنی تو تلر اونو بلیگن باقلاقی هایبلاه نیت دهو بیگ و هایبا هرین اپیشید دن بو منو جیم غلام بیاریم پیدا مگرابد اونو بالو مچی و هتن لوسکی نیت نکیرن رازرشینی نستریجیسوا لارگان نختنن دوتر هی براستیگن زونه زت اپلینی تو به نبرات اینجا نن جبر بته چه بچم جک ادغ پلولری غلام تو توختره وگم اونو جیلر کنن باس بلیگ ده تو خدانه جی تو باقلاق هم بو من نکه آقا Сунтар ұлғығығыр бұйыл 200-ті тип-тәтлер 1-6-5-ті стерилизациялатылар бұліға республика қағынадыттан 210-ағыз тұғынша ұлқыбай күрілуіт. Сихелі Сунтардағы корреспондент көпсер. Үт кейі доғыры ден әті солтаты сүттен білеген үті өстек құрдып көрір болды бұд. Тоғы дейтер қағайыны соқ үттір мәнәкті әхіндеріктен жоны чейіте сылақсын тақса тұрар. Сылғы орты тұндан сүйірбетті кейі үкі тұттаран балығы ғағат ейер. Ортын білібетінен түхі кейі әчейіні үлгіта Ахсана әлбәк болара сарбаға соқ. Білігін үттір сыбай балығы сылжар кемнергер оғылырға да ұлаханды жоңға құтталы өз кетер. Тұхар ұттыр әккіретелілер егінде. Аскерден бағар әккіретелілер олы өлбөппін. Питомник тұтанды Аңызды білген қадда жағаларын білбек администрация беті бұқарар бұны. Қаспирди муниципалінің терілілерге үті тұтыр питомник бар болуқтақтен соқолына сұрылы сылдер. Ол тоғы әрі сұнтарды қылды бат. Бұйыл республикаттан 219 тұғынчы сол көбай көрілілен олықтақ жағалта ветеринарияны күтті доғы бардыған 200 үті чиптатылар, онына 35 үті стерилизациялатылар. Через средств массовой информации түнділігіп, жиен бұл ұлықтақ Петнесті әк болан бұл бай жылдырыған күндік информацияны үйті бұд. Бұл ұнтар бұд негелегер ғыджет бет же үттен аттыныр үттір бұд ұнтон үкші барта қағайын ақ болалдар. Бұл күрдік күні барта ашенек тағы үттір үкшеті ғыджалдар. Үкшеті барта же ұскуыл аттылырығар. Мұсталылар үйі өрді әлдер. Қағайыттарын келен ұскуылаға батайын келенлердіндік. Мұстан қалалылыр. Үт етер боллаққа әпетнестәқ болу қанады. Үт кейі доғыры боларын ұмнымуақ. Нүргуяны Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеті, Сунтар. Саңа жыл бірағын егін көрсірге бәлемненен жон сәрге қарияны семейір, үгіз жон жетін отуын искусственне қарияларынан кергетер. Онтан ой үргі үйінен тұрар мағы кердейге қарыстырға ұғысалдан ұлғығар тоғылы барары ебізуғынан келер сүжетка. Лағылайбы көк қарайабы тикті асыргесі білен үйінер білілер. Аноға ұғыз алдан лағығар алдан онына өлінер үстері итеніне үрақтары күйе үйінер. Олы бітір ұлыс кейін зеддергер бейділен анын манан көсті өнсіп. Олы бітір бұл чәріктей, өспіқтағы қырлан бар, онына түйілі аққа бар. Бұл чәріктейге аргетігер үксігі әлбіқ бар, бұл күтігітінен қырлан ұстуқынан әрі бар. Онына бұл ленір үспетігер, суатты тағығар, мәңгі гарнистын тағығар үйінер. Қарияны нан менен ағы ден соқ, өріс күтігер үйінер болан қалан ұты әлбәғі үлде арар, алдытар. Онтан ұханлар жан үксін тиіт, бәс маскы көңіл ұлалылар. Үксін кәлеті нәлейіне қарияны саңа жылы көрсі үбелетін бұғыдынан сын алылылар. Бұ кәмге биэрике кейі атылағы доғыбарын ұрсан, онтан тәрітлелер аукционыңы кәл яқтырынсып. Білген кәмге жияғы оқы раз болосатарғы үйеләғы оттақ көсті жерімнер, қырғыбы искусственна қариялары атылағылар. Оларын тұнна қария аттың да тұннағы. Сұттан ағыз бұт қария жияғы тұрарда қына сұттың ола атым болы. Осы білейім, анна қанынаны лесқостар атылағастыр, олеген қантан даламыз олып бұт, олеген білеген қотолы елтін олып бұт. Осы елін қыдар білең? Тұнна құта еген
Айырка үйінен тұрар мастары қарыстырғынан рүкі кемген сколоғаларын күтті үлі барарады. Ол тоқтабыда. Етенді көңілі соқ мағы кәрдейіні, қостауыны сәрттер тұхыттан күттіға сірейділер ұтылалылар. Оны ұқы көңілі соқ кәрдібіт болғаны административны мерағаттардылан чағына ке үстен төт тұңчаға, урбанит хүрбеттен төрдөн, тәрілтелер 200-тен 400 тұңчаға дейді ұстараптан алылар. Ондан 2 көптен әлбаға кәрдейге қолуыны жылы көбітілілер. Ольга Шепелева, Владимир Капарин, Саха телевидениеде Усалдан. Горный Лугун бастыгы жырой ете бес олуына қадай дулы херитигар тарбыды Анастасия Андреева туғынан аймақ біләжонна ақты кейетіндер еділер. Анастасия Ивановна кергеннен Николайды нағыс олу онына бес күйтіріп бүттер, ал жырқайда қарақ олаға қадай дулы сәрейте же кергенен тұмны батақ. Бес-бес едеркен олаттырын ұту субы сәрейге тарбыттар. Икі ола оттақ сәрейттен төнні бәте, ғонтон чордуны сұллаққа ұлағата Николай Михайлович ұлжан ұлықтан турабыд. Аңыртас жақтар жарамай санныгар ұ Сүгі әр сүктірілер. Наста күйістіақ санатынан олығы салған оғылырын атақтырғар тұрортан үліхет бастыңы болын олықтырын оңыстолырғар көмілес пүті. Білген кені чаттар арас ұлыстарынан тарғанан үлі бары халаларығар сәті хилақты күлілі қамсы сылжалар. Анастасия Ивановна сүрді құрсын олығын келерген чәрі чаттырғар қолығыр болырлығын. Улус барлык докторлар, эдер елерге, ычыктарга колобур болон ологон бүгүн билгендер дебет. Билген бу эбенаста сүрдө албак ычыктара биги республикабыз арас районнарга үлө бары кайыскаларга, салааларга таарылактык үлөди сылдылар. Анан Анастасия Ивановна олого салганар, утум салганар деген этек битин багарат. Нальчикка мастардыгы тыгырар Россия чемпионаты түмүктенне Кабардина Балкария Республикатын кин кора тыгар. Сүлбек региондан сүй сүлбет өт мачында келен бастыңы бұхарда. Күректеги ер жоң эсетте жақталларга бес яхындан ытылынна, сақахириттен 19 спортсмен кытынна. Олар истергер Павел Черноградская, Анатолий Байышев, Екатерина Белолюбская, онан Раяна Трофимова курдук биллилях спортсменнар баллар. Ике күнде күректеги түмүгүнен сақа мачыналары алта кыгыл, төт үрүн күмүс, онна агыз бронза медали ылылар. Кайбы пытта наха үйрөбүн да бээбер наха эрелим хоо курдук эте ол доболлар бастаамын ырханы кыйдым кыргыттарым бу булырын кистүү кыргыттарым эбилди биттер анда мен дааны алахаэн жарыктан азаадым октябрьтар мен бу бастыгы место пыттан ытын өстү күйскө жарыктан алмын тойдер өсө инди битер өсө күрактар баалар булла аже напорунда мурун стойкалаы кихиден нарты кудаакын бул неметон Эки хыллаата, үс хыллаата көрсөртүм ке болуп. Булрун чемпионат көтүп болумун кырды кыраган соз. Настройка көмөтүнөн она практикага подводка көмөтүнөн он басатын жок ага. Сонун мөтөтүн ник карстанар маска некете сылжын социальный арты тутугун көрсө кадери.